Makade laki kance sire biring biring mati tutur tetutur awas. Meli laki angin alus. Meli awas. Waduh, meli angin alus. Rancen lagu awas. Meli awas. Laki popo meli. Rancen lagu makan. Meli. Meli awas. Raja Bijak! Raja Bijak Kalimantan! Raja Bijak Kalimantan! Sudah, Bapak Kidoli leq Kalimantan, dia, Bapak. Matur tampi asih Dane Agung. Mbe apoq sai jari promo? Mbe apoq sai? Aryan! Ade jaga bawas, berokok, pemadu dia, ade. Aryan! Harga anak kos, kualitas para bos. Bagi pelungguh sami yang suka merokok, ngaturang. Oh, Aryan lagi. Luar biasa, saudara-saudara. Pabrik rokok Jawa Timur kembali. Ah, ndeq jangke bawos, pepadu tie ngundut Pak Kadus. Ai, ai, ai. Due kesatrie iki same-same gagah perkasa. Same-same teguh sakti Madya Putra. Ronde kedua. Ronde yang kedua antara Angin Halus berhadapan dengan Raden Bagus. Nah, masak Bagus, awas. Iki bangin Angin Halus angkat balik senjata dia kali beda kapok. Geser ari, tengah ari, tengah, tengah, tengah. Tengah ari, oh, desa tepang. Yan, makade lagi awas sire Angin Halus. Iki bangin masak Bagus kebaban sire. Yen sire kene bangin tak pribadi awas. Le, lagi, mele, awas. Bobo bani re, bangin saya ke. Mele, awas. Mele. Awas, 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 awas. Ba, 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 ba. Ronde kedua telah usai. Pasak Bagus, awas sire Pasak Bagus. Pasak Bagus, awas sire Pasak Bagus. Ape sire sira sumangga panahan bubuhane Madura. Duh, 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 duh. Duh, la ilah, kertas. Kertas, la ilaha illallah. Nah, rumah sakit umum. Baiklah, saudara. Ronde ketiga. Ronde ketiga antara Angin Halus berhadapan dengan Pasak Bambu. Bahaya, tukang sosis. Ya, mangkade lagi mangkin Pasak Bambu sayang sira. Iki terimanan mangkin bubuhane Angin Halus. Yen sira pada mangkin tengah anak-anak pesolah. Tengah, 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 tengah. Lagi Angin Halus. Satu kode sira gagah perkasa, iki Pasak Bambu mangkin kabawan sira. Ya, mangkade awas sira terimanan mangkin, mangkin. Iki bubuhane Madura. Aja sira mundur. Melihat, awas. Melihat. Oh, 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 oh. Masih ronde yang sama. Masih di ronde yang sama. Iya, makane Angin Halus semakin sayang sira. Iki terimanan bubuhane Madura. Aja sira mundur. Ronde ketiga telah usai. Raja Bijak. Lele gede-gede kepeng, lele Kalimantan, Bapak dia. Ada bapak di 2 juta celana, ada bapak di dia. Baik, Pak Ade, oke, lepas, ya, di laut. Luar biasa, saudara-saudara. Ya, baiklah, saudara. Luar biasa. Tapi paling tidak pertarungan imbang saya lihat. Ia kalah balung. Angin Halus berapa kali?